Ia kantani bakko gana namnikengachim, ka·sapae napatokode, mitelbegen. Ma·drangrangoni. Pandalo donggiparang pilak apsan chadenge sonahai. Sawa ia me·chikko bia ka·na on·enga? Anga Mikiro R. Marak, Salbina ka·gipa. Anga Sengsang, Sangma baksa bia ka·na gita ia pandalona anga rimbaenga. Hai jinmarang asongpabo. An·ching ia biapo ong·engon, ia salo dingtangmancha an·chingni jonggipa Tengsrang E. Sangma aro an·chingni nogipa Salbina G. Mominko bia ka·atna tom·baaha. Aro ia biap an·chingni olakkigipa biap, olakkiram biap ong·jagenchim ong·oba, Isol an·ching baksa donga. Aro an·ching ia somoio Isolni rongtalanio aro uni mikkango an·ching pilakan ong·enga. Unigimin ia bia ka·aniko an·ching mande ra·na aro Isolni dal·aniko aro rongtalaniko mande ra·na gita an·ching sakantian ia somoio bi·an baksa ia bia ka·anio bakko ra·na. Ma·drang dolgnini pilak bakrimgimin ma·drangrang, an·ching ia somoio Isolni mikkango ia an·chingni nogipa aro jonggipako bia ka·atanina apsan tom·rimbaaha. Bia ka·anira Isolni rongtalatgimin mande jatna on·gimin ong·a. Gitel Jisu Kristoni namnikani gita aro Isolni an·chingna on·gimin gita bia ka·atanina an·ching tom·baaha. Unigimin ia somoio an·ching uamangni bia ka·anio bakko ra·e sakkiko on·giparang ong·enga. Unigimin ia somoio an·ching Isolo katchae aro kusi ong·e ia bia ka·anio bakko ra·na. Indiba indake ong·engon, mingsako jinmao ma·drang dolgnio indake sing·na namnikenga. Ia an·chingni jonggipa Tengsrang E. Sangma aro nogipa Salbina G. Momin uamangko bia ka·atanina saoba ma·drang dolgnioni ba iano dongpagipa manderangoni ia sakgniko bia ka·atani bidingo maiba champengani neng·nikanirang donggenchim ong·ode, ia somoio anga na·simangna dikdiksa somoiko on·gen. Dane saoba maikoba neng·nikaniko man·genchim ong·ode da·on aganchina. Indake ong·genchim ong·ode an·ching ia somoio an·chingni nogipa aro an·chingni jonggipako bia ka·atanio kusi ong·e katchae bi·an baksa an·ching sakantian bakko ra·rimna. Unigimin a·bachengna skang an·ching ia programo donsogimin git number odhai 13, pod 1-oni pod 5 aro 13. 1 Korintirangna odhai 13, pod 1-oni pod 5 aro 13. Anga manderangni aro sa·grerangni ku·sikko aganoba, anga manderangni aro sa·grerangni ku·sikko aganoba, indiba angni ka·sa dongjaode, anga gamgipa pitol ba gamgipa ka·pora. Iakon na·simang gisik ra·bo. Jedakgipa janggi tanganio janggi tanggenchimoba, Isolni namnikaniara ka·sadake janggi tanganian ong·a. Aro ia ka·saanian dal·batgipa ong·a ineming Isolni kattao an·ching knaha. Bebe ra·ani, ka·dongani, aro ka·saani. Aro ia Isolni kattao agana, na·a jedakgipa katchinikgipaba ong·bo, aiao-inmananirangko dakna man·gipaba ong·bo, skigipaba ong·bo, rakgipa namgipa skiprakgipaba ong·bo, indiba iarang pilakni kosako dal·batgipa Isolni skani aro nangnikaniara ka·saanian ong·a. Na·simangni nokdangko rikanio, na·simangni janggi tanganio iakon gisik ra·bo, saksa sakgipinna ka·sagrikani, jik aro seni gisepo ka·sagrikanian dal·batgipa ong·a. Aro ka·saaniara mikbuanikoba, miknenggianikoba, pilak namgijanirangkon uan pingdapana. Uarang pilakni kosako ong·a. Ka·sagrikaniode mikbuani, miknengani, ka·onangani maming dongja ine agana. Indiba pilakkon ka·saanian pindapa. Manigimin iako gisik ra·china ia somoio anga kan·dike na·simangna didianiko on·na namnika. Manigimin ka·sara jonggipa aro nogipa, na·simang ia somoio Isolni skani gita aro namnikani gita bia ka·ataniko man·na nangnikenga ong·ode, ia somoio jinmani mikkango aro Gitel Jisu Kristoni mikkango na·simangni jakrani jakko ra·china anga aganenga. Aro indake aganengon, anga na·simangna ia sing·anirangko sing·gen, aro na·simang iarangna aganchakpachina anga ia somoio mol·molenga. Ka·sara jong Tengsrang E Sangma, na·a da·alo nang·ni jakrachi rimenggipa me·chikko nang·ni janggi tangani salrang gimiko janggi tangrimna Isolni nang·na on·enggipa ba patigipa jikgipa ine na·a da·alo uko ra·engama? Ra·enga. Mandeni janggi tanganio mikkangchi mai ong·gen uko uisona man·ja. Basakoba an·chingni janggi tanganio nambataona, basakobade namjabataona sokanga. Indakgipa obostako chagringgenchim ong·oba, na·a ia nang·ni jakrachi rimenggipa me·chikko jedakgipa obostao ong·genchim ong·oba, na·a una ka·sae, uni siachi ekrikatako man·kujana dipet, uko aldu mittanggen ine da·alo na·a ku·rachakenma? Da·alo nang·ni ku·rachakenga gita, aro nang·ni jakrachi rimenggipa me·chikko siachi ekrikatkujana dipet, na·a una ka·sae dangdike on·gen, aro darangnaba gisik on·gija, kakket ong·e, aro bebe ong·e, unbaksa janggi tanggen, aro uko mande ra·e, una bame, uko aldu mittanggen ine da·alo na·a ku·rachakenma? Ia ku·rachakaniara angna ong·ja, aro nio tom·enggipa manderangna ba ma·drangnasan ong·ja. Indiba ia ku·rachakanide Isolni mikkango, uni rongtalanio, mandeni mikkango na·simangni ba nang·ni ku·rachakani ong·a. Unigimin ia ku·rachakaniko nang·ni janggi tanga gimik siachi ekrikatkujana kingking gisik ra·e ia nigen janggi tangchina. Unigimin ka·sara angni nogipa Sarbina G Momin, da·alo na·a nang·ni jakrachi rimenggipa me·asako nang·ni janggi tanga gimikko apsan janggi tangrimna Isolni nang·na patigimin me·asa ine da·alo na·a ra·engama? Agangimin gita mandeni janggi tanganio mikkangchi mai ong·gen uko uisona man·ja. Basakoba an·chingni janggi tanganio nambataona, basakobade namjabataona sokangnaba donga. Jedake saa ding·ani, duk ba sukni, ba jajrengani, ba katchaani, ba uandakgipa obostarang mandeni janggi tanganio sokbaa. Aro iakode an·chingde uisona man·ja. Indakgipa obostana sokgenchim ong·oba, na·a nang·ni jakrachi rimenggipa me·asana ka·sagen, mande ra·gen, Aro uko aldumittanggen, da·alo na·a ku·rachakgenma? Indake ong·genchimode, da·alo nang·ni ku·rachakenga gita, nang·ni jakrachi rimenggipa me·asako, siachi gatkujana dipet, una ka·sae aro bame una damdike on·gen. Aro darang gipinaba gisik on·gija, kakket ong·e siachi 100 gatako man·kujana dipet, Isolna ten·ao aro mande ra·ao aro nang·ni segipana ka·saanio uko aldumittanggen aro kakket una janggi tanggen ine da·alo na·a ku·rachakgenma? Da·alo na·simang sakgnian Isolni rongtalanio aro mondolini mikkango aro ma·dang dolgnini mikkango aro an·ching baksa bakrimgimin pilak ripengrangni mikkango ia ku·rachakgrikaniko na·simang ku·rachakaha. Uni mikkangchi ia na·simangni ku·rachakgimin gita ka·sagrike aro bebeo aro kakketo na·simang janggi tangna nanggen. Aro ia ku·rachakaniko na·simangni janggi tanga gimikonan ong·a. Siachi 100 gatako man·kujana kingking ong·a. Iako na·simang gisik ra·china. Aro ia ku·rachakaniara Isolnasa ong·a. Aro an·ching A·chikni bewal gita ma·drang maharina aro songsalna ong·a. Aro iarang pilakni kosako mondolina aro bebe ra·giparangna ong·a. Uni gimin, mikkangchi na·simangni janggi tanganio ia ku·rachakaniko gisik ra·e songsalo aro noksul songsulo janggi tanganio nang·ni na·simangni songsul noksulna simsake, ka·sae, aro je daikona uarang baksa janggi tangrime, mikkangchi na·simangni nokdangko rikangchina, aro adike janggi tangna gita Isol na·simangna patianiko on·china angni sikani ong·a. Isol na·simangna patichina. Ia ku·rachakanian baksa uamang ia jaksitengko tariaha. Ian biri chu grigipa ong·a. Aro ia biri chu grigipa ong·e tarianichi uamangni janggi tanganio ka·sagrikani, bebe ong·ani, kakket ong·ani, aro uamangni janggi tangrimani indaken ong·angchina. Uni gimin iako patirna skang kan·dike Isolo bi·na. Salgio donggipa somaina nang·ko mitela. Ia somaio anga iako mingatgen, uni gimin uko ja·man ja·man ong·pachina, anga angni jonggipa Tengsrangko aganenga. Da·al dipet, na·a angni jikgipa ong·aha, aro angni ka·saani chin gita anga ia jaksitengko Pagipa, Degipa, aro Gisik Rongtalgipani bimingo patata. Apsan dake, da·al dipet, na·a angni segipa ong·aha, aro angni ka·saani chin gita anga ia jaksitengko Pagipa, Degipa, aro Gisik Rongtalgipani bimingo patata. Salgio donggipa chingni Apa, ia somaina Gitel chinga nang·ko mitela. O Gitel, ia somaio chinga nang·ni ge·etgimin gita nang·ko. ka·sara pilak ia dongbagipa doleni aro ma·drangrang. An·chingni jonggipa Tengsrang A. Sangma aro nogipa Sarbina G. Momin Isolni rongtalani mikkango Isolna, mondolina aro ma·drang dolgrina jikse ong·na su·rachakgaha. Aro ABTK-ni tarigimin certificate-oba sakkirang baksa soi ka·aha. Ia somoio anga Tengsrang A. Sangma aro Sarbina G. Mominko ia sal dipet jikse ong·aha ine Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo parakata. Isolni kattao agangimin gita, Isol jeko nangrimataha, mande uko egrikatjachina. Ia somoio an·ching an·chingni bia ka·ataniko matchotna skang ia programo tarigimin git nambar 2-ko an·ching. Patian mikawatake, ia ka·san ku·rachaka, arirang gital dake, sakoni watatgipa, jinde patia, jinde iako saranga, ga·akenga tokjak raksa, jinde ia jinmakosa. Rongna nanggiparang rongna salam ka·na man·gen. Talaigen be·a. Mancha chakon chada dakaibo, nade. Aro gipinrangni wah, rangni amang chako ka·e dong. Chua. Gipinni ka·o ka·ada nani. Nap chet bo. Ade, nap dake sagenba, standard dake, kata. Mi chagipa ka·bo ne? Ma. Mi chagipa ka·bo. Un·tia bang·e dongja. Jalmala ong·gipa dongaigen. Rongsarini biao mi cha·enga. Chao. Maljok. Ian bia ka·a matchotani cha·enga. Jakni ka·sujok. Iarangko namirang donga. Nokplet ka·sa. Bijakoni maiko agangen, songnokmewalna bateba nikangkala. Aro ia do·bok tibokkoba ra·ba. Bijakni namnama donga.